Okay, let us open with a word of prayer. Lass uns öffnen mit einem. Dear Heavenly Father, Lieber himmlischer Vater, we thank you for this new day of life. wir danken dir für diesen neuen Tag des Lebens. We thank you that we can gather here to worship and to study. Und wir danken dir, dass wir uns hier versammeln können, um dich anzubeten und zu studieren. We ask and pray that you would forgive us our sins. Und wir beten und bitten, dass du uns unsere Sünden vergibst. Please pour out the Holy Spirit and open up to our understanding the deep things of your word. Und bitte gieße deinen Geist aus und hilf uns zu verstehen die tiefen Dinge deines Wortes. Please bless Brother Mark. Und bitte segne Bruder Mark. Please also bless the translation and all the technique. Und bitte segne auch die Übersetzung und die Technik. And please help us to rightly divide your word. Und bitte hilf uns, dein Wort recht zu teilen. And we ask and pray and give you thanks in Jesus' name. Und wir bitten und beten und geben dir Dank in Jesu Namen. Amen. Amen. Okay, now this morning we're just going to have a look at just to the chronology of these last three kings from Jehoiakim to Zedekiah. Heute Morgen wollen wir uns einfach diese Chronologie von den letzten 3 Königen anschauen, von Joachim bis Zedekia. Now, chronology was something that the pioneers had to contend with because they were dealing with literal time. Und mit der Chronologie, da mussten ja die Pioniere mit kämpfen, weil sie hatten ja mit buchstäblicher Zeit zu tun. And you know, you've never really seen us dealing with chronology in our message unless we deal with Millerite history. Und in unserer Botschaft, wir behandeln ja die Chronologie eigentlich nicht, also es sei denn halt mit der Miller-Geschichte. And I don't believe that personally chronology is chronology is an integrated part of a symbolic message at the end of the world. Und Chronologie. No, I don't believe. Und ich glaube nicht, dass Chronologie ein wesentlicher Bestandteil der Botschaft ist am Ende der Welt. However, we still have to understand and be able to prove the validity of the Bible. Aber trotzdem müssen wir ja verstehen, also wir müssen beweisen können und verstehen die Gültigkeit der Bibel. And when you're dealing with all these different stories and times, there seems to be some, or at least it looks from a human perspective like there's conflict between them. Und wenn man dann diese verschiedenen Zeitspannen anschaut, dann sieht es manchmal aus, als würden die irgendwie im Konflikt zueinander stehen. But actually, when you bring it all together with the Bible Spirit Prophecy, there's actually perfect harmony in those things. Aber wenn man das dann zusammenbringt und auch mit dem Geist der Weissagung, dann sieht man, dass es eine vollkommene Harmonie dazwischen gibt. Okay, so I know from my own experience here, this wasn't an easy topic to come to all these conclusions. Und ich weiß von meiner eigenen Erfahrung, dass dieses Thema kein einfaches Thema war, um zu dieser Schlussfolgerung zu kommen. Okay, so there's a few people asked me about this over the past few days, so I just wanted to put it in place so that we can be confident in those stories and how they're brought together. Und es haben mich ein paar Leute eben deswegen gefragt und deswegen möchte ich heute einfach das zusammenbringen, dass wir ja Klarheit haben und Zuversicht, Okay. wenn wir die Dinge So, zusammenbringen. I've posted some notes in the live stream and Lawrence is busy just putting the German quotes in there. Also die Notizen sind im Livestream und die deutschen Notizen, Zitate werden gepostet. Okay, so if we go to the first quote from Prophets and Kings, page 408. Und jetzt gehen wir zum ersten Zitat von Propheten und Könige. And this is a nice key that we have right here. Und das ist ein schöner Schlüssel, den wir hier haben. It says,
for 40 years Jeremiah was to stand before the nation as a witness for truth and righteousness. In a time of unparalleled apostasy, he was to exemplify in life and character the worship of the only true God. During the terrible sieges of Jerusalem, he was to be the mouthpiece of Jehovah, right? So Jeremiah was preaching for a period of 40 years. So here we have a chronological period of time, right? Also Jeremia hat gepredigt für diese Zeitspanne der 40 Jahre. Also hier haben wir diese Chronologie der 40 Jahre. So if we go to Jeremiah chapter 1, Und wenn wir jetzt zu Jeremia 1 gehen, it gives us his point where he starts. da gibt es uns diesen Punkt, wo er dann anfängt. Okay, verse 1. Vers 1. It says, the words of Jeremiah, the son of Hilkiah, of the priests that were in Anathoth in the land of Benjamin, to whom the word of the Lord came in the days of Josiah, the son of Ammon, king of Judah, in the 13th year of his reign. So when did Jeremiah begin? Also wann hat Jeremia angefangen? 13th year of Josiah. Okay, 13th year of Josiah, right? Im 13. Jahr von Josia. Okay. It came also in the days of Jehoiakim, the son of Josiah, king of Judah. Right? So there's also a point when Jehoiakim begins to reign that Jeremiah also is marked there as preaching. Und es ist hier dann auch ein Zeitpunkt, wenn Jehoiakim anfängt zu regieren, dass dann Jeremia auch predigt. It says, it came also in the days of Jehoiakim, son of Josiah, king of Judah, unto the end of the 11th year of Zedekiah. So it takes you right up to the destruction of Jerusalem. Und Right. das führt uns dann bis zu der Zerstörung Jerusalems. Okay, and we'll look at that in a moment. Das werden wir uns gleich auch anschauen. So let's go to 2 Kings chapter 22. Jetzt gehen wir zu 2. Könige 22. It says, Josiah was 8 years old when he began to reign, and he reigned 31 years in Jerusalem. And his mother's name was Jedidah, the daughter of Adiah of Boscath. Okay, so we're looking at Josiah because Jehoiakim is the son of Josiah. Und wir schauen uns jetzt Josia an, weil Joachim ist der Sohn von Josia. Okay, so we're just putting it in context. So, how old was Josiah when he began to reign? 8. Wie alt war er, als er begonnen hat zu regieren? Er war 8 Jahre. Okay, so, and he reigned for 31 years. Und er hat 31 Jahre regiert. And Jeremiah began in the 13th year of Josiah, right? Und Jeremia hat begonnen im 13. Jahr von Josia. So we have to go back to Josiah, right? Josiah is 8 years old and it's his first year. Also wir Right. müssen zu Josia gehen und er war 8 Jahre alt und es war sein erstes Jahr. So Josiah ruled for 31 years. So here's right down to the 31st year, right? Und er hat jetzt 31 Jahre regiert und das führt uns dahin in das 31. Jahr. So he's 8 years old and he dies when he's 38, right? So just comparing his life with the years that he reigned, Und right? hier vergleichen wir einfach die Zeitspanne, wo er regiert hat, mit seinem Alter. Und er war ja 8 Jahre alt, als er angefangen hat, und mit 38 ist er gestorben. Okay, so Jeremiah begins in the 13th year of Josiah, Jeremia hat im 13. Jahr von Josia angefangen. right? And he goes for 40 years all the way to the destruction of Jerusalem. Und er geht dann für 40 Jahre, predigt er, bis dann hin zur Zerstörung von Jerusalem. Now, the 40th year of Jeremiah lines up here, but that's not a contradiction, right? And you'll see it. I'll Und das explain that. 40. Jahr, das ist jetzt nicht ganz parallel mit dem letzten Jahr, aber ihr werdet das gleich sehen. Das ist kein Widerspruch. Okay, there's just 1 year discrepancy there, right? Also da ist nur ein Jahr Unterschied. But it's not a discrepancy because the way that if you take a year here, this would be spring to spring, and this is fall to fall. Two different ways that they counted their years. Und das ist jetzt keine große Abweichung von einem Jahr, sondern weil sie haben ja, also es gibt ja die Zählung von
von Frühling bis Frühling und von Herbst bis Herbst. So the Babylonian kings ruled from spring to spring, but the Jewish kings ruled from fall to fall according to the civil calendar. Right? Und die babylonischen Könige haben von Frühling bis Frühling regiert und die jüdischen haben von Herbst bis Herbst regiert. Das war nach dem zivilen. So the years would cross over, and if you were to bring in all the years, which I'm not going to do, right, and you line it up, then you can see that it makes perfect sense, right? Und wenn wir dann alle Jahre zusammenbringen, dann sehen wir, dass es eben Sinn macht. Okay, so there's a lot of factors to take into account. Dann müssen wir viele Faktoren beachten. So Jeremiah begins in the 13th year of Josiah, right? Jeremia beginnt im 13. Jahr von Josia. So go to 2 Kings chapter 23. Jetzt gehen wir zu 2. Könige 23 Verse 31. und beginnen ab Vers 31. It says, Jehoahaz was 23 years old when he began to reign, and he reigned 3 months in Jerusalem, and his mother's name was Hamutal, the daughter of Jeremiah of Libnah, and he did that which was evil in the sight of the Lord, according to all that his fathers had done. And Pharaoh Necho put him in bands at Riblah in the land of Hamath, that he might not reign in Jerusalem. And he put the land to tribute of 100 talents of silver and talents of gold. And Pharaoh Necho made Eliakim, the son of Josiah, king in the room of Josiah his father, and turned his name to Jehoiakim, and took away Jehoahaz, and took Jehoahaz away, and he came to Egypt and died there. And Jehoiakim gave the silver and the gold to Pharaoh, but he taxed the land to give money according to the commandment of Pharaoh. He exacted the silver and the gold of the people of the land, of every one according to his taxation, to give it unto Pharaoh Necho. Jehoiakim was 25 years old when he began to reign, and he reigned 11 years in Jerusalem. And his mother's name was Zeduba, the daughter of Pedaiah of Rumah. And he did that which was evil in the sight of the Lord, according to all that his fathers had done. Right. So, Josiah, right? Josiah rebelled against the Lord when he was 31 years old, because he went out to fight against Pharaoh Necho. Also Josia hat gegen Gott rebelliert, als 31 Jahre alt war, weil eben gegen den Pharao Necho Okay. gezogen ist. And when Josiah died, the people took Jehoahaz and made him king, and he ruled for, here it's marked here, he ruled for 3 months. Und als Josia gestorben ist, dann haben sie Jehoahaz ausgewählt und er hat dann 3 Monate lang regiert. But Pharaoh Necho comes up, takes him off the throne, right, and puts, okay, I've not written it there. Jehoiakim on the throne. So the year that Josiah dies, Jehoiakim, his reigning year would mark the next year, right? So there's the year that that Josiah dies. Jehoiakim's first year would begin in the next reigning year, right, which is the 20th year of Jeremiah. Also Pharao Necho hat dann eben den Jehoahaz abgesetzt und hat dann Jehoiakim eingesetzt, und in das Jahr, wo Josia gestorben ist, wäre er dann hier, und dann im nächsten Jahr wäre Joachim. Okay, so, and the point I want you to understand is that when Manasseh was taken captive, what began? Als Manasse gefangen genommen wurde, was begann da? 17 years. Manasseh, Margaret? Of 70 years, not of. No. What began? What's Manasseh marked in the beginning of in 677? 25. The 25-20, right? Also da begann die 25-20. And what is the 25-20? Und was ist die 25-20? What does it represent? Was stellt sie dar? Case it was the curse. Just in this sense, Captivity. it's a captivity, right? Das ist die Gefangenschaft. So from the time that the 25-20 began, all
the kings were subject to foreign powers. Also Right. zu der Zeit, wo die 2520 angefangen hat, waren eben die ganzen Könige untertan zu den heidnischen Königen. So the kings still reigned in Jerusalem, but they were subject to a foreign power. This is the point, Die right? Könige haben noch immer regiert in Israel, aber trotzdem waren sie untertan zu den Heiden. Okay, so Manasseh was taken by Assyria, right? Und Manasse wurde von Assyrien And weggenommen. then what happened, there was this rebellion that took place, or the civil war that took place in the Assyrian kingdom, and Pharaoh Necho helped to put down that rebellion in the Assyrian empire. Und dann gab es eine Rebellion im assyrischen Königreich und dieser Pharao Necho, der hat dann geholfen, dass diese Rebellion zugrunde gemacht wurde. Okay, so when Pharaoh Necho was going up right here in the 31st year of Josiah, he was going to fight in the Battle of Carchemish, right? Und im 31. Jahr von König Josia, da ist eben dieser Pharao Necho, hat diesen Kampf von Karkemisch. Right, and Josiah was told, why are you coming out to fight against me? I'm being sent by the Lord, right? Und dem Josia, er hat ihm dann gesagt, warum kommst du, um gegen mich zu kämpfen? Ich bin vom Herrn gesandt. Okay, so, but Josiah was under the rule of Assyria, so he came out to fight against him, right? Und Josia war ja unter der Herrschaft von dem König Assyrien und der kam dann gegen ihn auf. Okay, so he lost his life there. Und er hat dann sein Leben verloren. So, because Pharaoh Necho was faithful, he gained this territory of Jerusalem, right? He now became the ruler over the Jews. Und weil der Pharao Necho dann treu war, und hat er dann dieses Land oder dieses Territorium von Israel bekommen und hat dann darüber regiert. Right? So, he takes him off the throne, puts Jehoiakim on the throne. Und er hat dann ihn, also Joachas, vom Thron genommen und hat Joachim auf den Thron gesetzt. And hence you see why Jehoiakim was now paying tribute to Pharaoh, because he became subject to the Egyptians. Und deswegen können wir dann sehen, dass Joachim auch dem Pharao dann Tribut zahlt, weil er eben sein Untertan geworden ist. Everybody follow? Kann jeder folgen. Okay, so now go to 2 Kings 24 Jetzt gehen wir zu 2. Könige 24, in verse 1. auf Vers 1. Now it says, in his days Nebuchadnezzar, king of Babylon, came up, and Jehoiakim became his servant 3 years. Then he turned and rebelled against him. So, what we need to understand is that Nebuchadnezzar here is, at this point in time, he's co-ruling with his father, Nabopolassar. Nabopolassar is the... sorry, I'm John. Und wir müssen jetzt verstehen, dass Nebukadnezar hier, wenn er kommt, dass er in Korregentschaft ist mit seinem Vater Nabopolassar. Yes. And Nabopolassar, he also helped put down this rebellion in the Assyrian kingdom, but then right after that, he rebelled and he ended up controlling the whole of the Babylonian realm. Aber Nabopolassar, also sein Vater, er hat auch geholfen, diese Rebellion im assyrischen Königreich zu beenden, und er hat dann aber auch rebelliert und hat dann regiert über ganz Babylon. Okay, you need to understand the history. Nabopolassar was part of the Assyrian kingdom, but when he helped to put down this rebellion, he was basically given the realm of Babylon. He became the king of Babylon at that time. Und wir müssen diese Geschichte verstehen, weil also Nabopolassar hat eben geholfen gegen Assyrien, und dann wurde ihm aber das Ganze... Not against Assyria. He's part of Assyria. He fought to put down the rebellion that was taking place in Assyria. Er hat geholfen, in Assyrien diese Rebellion zu beenden. Yes. Und dann hat er eben einen Teil von dem Königreich. Okay, so he was... Oder das ganze Königreich. He was bekommen. given the kingdom of Babylon, right? But after that,
Babylon then rebelled and it conquered Assyria. Aber danach hat Babylon rebelliert und hat dann Assyrien eingenommen. So now Nabopolassar, he's the ruler over this whole realm. Und Nabopolassar ist jetzt dieser König über das ganze Reich. And Nebuchadnezzar, his son, was co-ruling with him at that time. Und Nebukadnezar, sein Sohn, der hat mit ihm dann korrigiert. So Nebuchadnezzar comes up after Pharaoh has taken this, this land. Nebuchadnezzar comes up and he asserts his authority and says, no, Jehoiakim, you're going to be subject to me. Right? Und Nebukadnezar kommt dann auf, nachdem der Pharao Neko regiert hat, und dann sagt er dem Joachim, nein, du bist jetzt Untertan, das ist mein Untertan. Okay, and it says here in 2 Kings 24, it says, Jehoiakim became his servant 3 years, then he turned and rebelled against him. Also wir haben nochmal 2. Könige 24, Vers 1 gelesen. Right, so 1, 2, 3, the third year there's this rebellion takes place. Und im 3. Jahr findet jetzt diese Rebellion statt. And the Lord sent against him bands of the Chaldees, bands of the Syrians, bands of the Moabites, bands of the children of Ammon, and sent them against Judah to destroy it according to the word of the Lord when he spake by his servant the prophet. Right? So, this brings you to the beginning of the captivity. Right? Und dieses 3. Jahr führt uns jetzt zum Anfang der Gefangenschaft. So this third year right here is the beginning of the first, this is the beginning of the 70 years under Nebuchadnezzar. This is the beginning of the 70 years in captivity. Und dieses hier, das 1. Jahr ist der Anfang, wo sie Nebukadnezar untertan sind. Und das 3. Jahr, das ist dann, wenn sie in Gefangenschaft kommen. Okay. So you'll see it. I'm just going through it piece by piece, Wir right? gehen da jetzt Stück für Stück hindurch. Okay. So next quote from Prophets and Kings. Nächstes Zitat, auch von Propheten und Könige. It says, "It was God's purpose that Jehoiakim should heed the counsels of Jeremiah and thus win favor in the eyes of Nebuchadnezzar and save himself much sorrow. The youthful king had sworn allegiance to the Babylonian ruler, and had he remained true to his promise, he would have commanded the respect of the heathen. And this would have led to precious opportunities for the conversion of souls. Scorning the unusual privileges granted him, Judah's king willfully followed the way of his own choosing. He violated his word of honor to the Babylonian ruler and rebelled." So, prior to the rebellion, what had he done? Also vor seiner Rebellion, was hat er getan? Yeah, he swore allegiance to the king of Babylon, Er hat right? dem König Babylon die Treue geschworen. That's what we read. So, Nebuchadnezzar, right? See, I've got Nebuchadnezzar's first year here, but this is his first year where he begins to rule as sole king. This is Nebuchadnezzar. So right here, so this co-reign, right? So this is when Nebuchadnezzar is co-reigning with his father. Also hier steht zwar das 1. Jahr von Nebukadnezar, aber das ist, wo er alleine regiert, aber hier davor, im 1. Jahr von Joachim, da regiert er eben, ist er in der Co-Regentschaft mit seinem Vater. Okay, so under this co-reign, he comes up, takes Jehoiakim swears an oath, and then on the 3rd year he rebels, right? And this is marking the beginning of the 70 years. Also er ist am Anfang dieser Co-Regent und er macht dann einen Eid mit Joachim und dann aber im 3. Jahr rebelliert Joachim und das ist der Anfang der 70 Jahre Gefangenschaft. Okay, we will see this in a moment, right? So anyway,
It says, scorning, the second paragraph, Und jetzt nächster Absatz. scorning the unusual privileges granted him, Judah's king willfully followed a way of his own choosing. He violated his word of honor to the Babylonian ruler and rebelled. This brought him and his kingdom into a very strait place. Against him were sent bands of the Chaldees, bands of the Assyrians, bands of the Moabites, and bands of the children of Ammon. Right? That is a fulfillment of 2 Kings 24 verse 2 that we just read. Und was wir gerade gelesen haben, das ist eben die Erfüllung von 2. Könige 24, Vers 2. Right? So you can see just 2 Kings 24 verse 1, he makes an oath, and in the third year he rebels, and up comes against him these 4 kingdoms. Und das können wir eben an dieser Stelle sehen, dass er im ersten Jahr machte einen Eid mit Nebukadnezar und dann rebellierte und dann kommen diese 4 Banden und gehen gegen ihn. Right? Everybody follow? In jeder Folge. Okay. Now go to 2 Chronicles chapter 36. Jetzt gehen wir zu 2. Chroniker 36 And let's begin in verse 5. bis 5 beginnen wir. It says, Jehoiakim was 25 years old when he began to reign, and he reigned 11 years in Jerusalem. And he did that which was evil in the sight of the Lord his God. Against him came up Nebuchadnezzar, king of Babylon, and bound him in fetters to carry him to Babylon. Nebuchadnezzar also carried of the vessels of the house of the Lord to Babylon and put them in his temple at Babylon. Right? So, right here, Jehoiakim's 25 years old when he begins to reign, and he did that which is evil. And right here, Nebuchadnezzar comes up against him. Right? Und hier ist er dann 25 Jahre alt, als er beginnt zu regieren. Und dann genau hier rebelliert er gegen Nebukadnezar und dann kommt er gegen ihn. Okay, and this is when we go to Daniel chapter 1. Und das ist dasselbe dann, wenn wir zu Daniel 1 gehen. It says, Und Vers 1. in the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, came Nebuchadnezzar, king of Babylon, unto Jerusalem, and besieged it. And the Lord gave Jehoiakim, king of Judah, into his hand, with part of the vessels of the house of God, which he carried into the land of Shinar to the house of his God, and he brought the vessels into the treasure house of his God. Right, so here is the captivity. Right, Und das ist jetzt die Gefangenschaft. Jehoiakim gets taken into Babylon captivity, but then he gets released again because he reigned for how many years? Weil Joachim wird hier gefangen genommen in babylonische Gefangenschaft, aber er wird wieder freigelassen, weil wie lange hat er regiert? 11 years, right? 11 Jahre. So this is in his third year. He gets taken into captivity, right? And he humbles himself, and he allows him to come back and reign, right? Also im 3. Jahr wird er gefangen genommen, aber er demütigt sich dann und wird wieder zurückgelassen zum Regieren. Okay, just confirmation, the next quote Jetzt als Bestätigung das nächste Zitat. says, Daniel and his companions had been taken to Babylon in the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah. They were members of the first company of captives whom Nebuchadnezzar brought from Jerusalem into the land of Shinar. Daniel was well acquainted with the prophecies of Jeremiah at the time they were given, and he had passed through the periods immediately succeeding the first and second sieges of Jerusalem, when many false prophets had arisen with the claim that the captivity was to be of short duration, etc., etc. Right? So, just confirms here the third year of Jehoiakim, the captivity begins. This 70 years, right, in captivity. Das bestätigt jetzt einfach, dass im 3. Jahr beginnt jetzt diese Gefangenschaft der 70 Jahre in Babylon. Now go to Jeremiah 25. Und jetzt gehen wir zu Jeremia There's 25. 3 dates in here that we have to pay attention to. Und da gibt es jetzt 3 Daten, die müssen wir genauer anschauen. Verse 1. Und ab Vers 1. It says, the word that came to Jeremiah concerning all the people of Judah in the 4th year of Jehoiakim, right? Next year, this one right here. Also im 4. Jahr von Joachim, das ist das nächste Jahr. The which Jeremiah the prophet spake unto all the people of Judah, and to all the inhabitants of Jerusalem, saying,
from the 13th year of Josiah, the son of Ammon, king of Judah, even unto this day, that is the 23rd year. Right? So the 23rd year there is speaking about the years that Jeremiah has been prophesying. So he began in the 13th year, right? Also das 23. Jahr, das bezieht sich jetzt auf die Jahre, wo Jeremia prophezeit hat. Unto the which year? Und er begann im 13. Jahr von Josia und bis zu welchem Jahr? No, that's Jeremiah's first year. Also, genau, und er beginnt im 13. Jahr von Josia, aber es ist sein erstes Jahr. Okay, until the 23rd, right? So you count down, follow all the way down to the 23rd, lines up with the 4th year of Jehoiakim. Und wenn man das dann runterzählt, weil er hat 23 Jahre prophezeit, also steht hier, dann kommt es hier zu dem 4. Jahr von Joachim. So Jeremiah is saying, this is the 23rd year since I've been prophesying to you, and it's the 4th year of Jehoiakim. Also Jeremia sagt, es ist jetzt das 23. Jahr, wo ich prophezeit habe, und es ist das 4. Jahr von Joachim. Right? So this one lining all the numbers up so you can see that when you're counting down, there's a perfect correlation between the 23rd year of Jeremiah's preaching with the 4th year of Nebuchadnezzar. Deswegen 4th year of Jehoiakim, excuse me. Und deswegen habe ich das jetzt alles so hingeschrieben, dass man das sehen kann, dass alles parallel ist, und es führt uns dann eben zu dem 4. Jahr von Joachim. Okay, and it goes on to say, in verse 1, it's the first year of Nebuchadnezzar, right? In Vers 1 steht jetzt, dass das erste Jahr von Nebukadnezar. So what you have here is you have the 23rd year Jeremiah preaches, the 4th year of Jehoiakim, and it's the first year of Nebuchadnezzar, marking now he is the sole ruler of Babylon, right? Und was wir jetzt haben, ist eben das 23. Jahr, wo Jeremia prophezeit, das 4. Jahr von Joachim und das erste Jahr von Nebukadnezar, wo er jetzt alleine regiert. And that's important that you understand that, because it's now it helps you to count from other places in the Bible when it talks about Nebuchadnezzar's reign. Und das ist wichtig, dass wir das verstehen, weil das hilft uns dann, das abzuzählen an anderen Stellen der Bibel. Just to confirm this, because it says also in Daniel chapter 2 that it was in the 2nd year of Nebuchadnezzar that he dreamed dreams. Yes. So, but it was already after 3 years of Daniel, so he was Yes. taken captive. Yes, I know about this point, but it doesn't matter. We can just put this, just go to Daniel chapter 2 and you will show what Lawrence is referring to. Gehen wir zu Daniel 2. So remember, we just read a quote that says it was the 3rd year of Jehoiakim that they were taken into captivity, right? Und erinnert euch, wir haben ein Zitat gerade gelesen, dass es das 3. Jahr war, als Joachim gefangen genommen wurde. And we just read in the Bible that it's the 4th year of Jehoiakim. So he's now been in, the Daniel and his colleagues have been in Babylon now 1 year, right? Und wir haben dann auch gelesen, dass es jetzt das 4. Jahr, in der Bibel haben wir gelesen, es ist das 4. Jahr von Joachim, und das heißt, da werden jetzt auch Daniel und seine Freunde gefangen genommen. For 1 year. Für ein Jahr. From the 3rd to the 4th. Also They've been there 1 year, nach right? einem Jahr. Sie sind jetzt ein Jahr schon in Gefangenschaft. Everybody followed. Right, so they go into captivity in this year, and it's now 1 year later. Also sie gehen in Gefangenschaft in diesem Jahr, und ein Jahr später ist es jetzt. But it says that 1 year later, it's the first year of Nebuchadnezzar. Aber es sagt dieses eine Jahr später, das ist das erste Jahr von Nebukadnezar. And just also to confirm that, right, is in Daniel chapter 2, Und um das zu bestätigen, in Daniel 2, in verse 1, Vers 1. and in the 2nd year of the reign of Nebuchadnezzar. Right? Das sagt es im 2. Jahr von der Herrschaft Nebukadnezars. So they were taken into captivity in the 3rd year of Jehoiakim. Und sie wurden ja in Gefangenschaft genommen im 3. Jahr von Joachim. Okay, so it shows you that it's marking Nebuchadnezzar's 2nd year here from his sole rulership, right? Und deswegen, das zeigt uns jetzt, dass das eben das 2. Jahr von Nebukadnezar in seiner Alleinherrschaft Because you ist. can show that it's the 5th year of
Jehoiakim that has this dream, right? Basically, Und es ist dann im 5. Jahr von Joachim, wo er dann seinen Traum hat. is everybody following? There's lots. I'm jumping back and forward here, but the point is, this is the second year of Nebuchadnezzar, right? But it's Daniel and his colleagues have already been in captivity then 2 years. Also And, der Punkt ist, dass eben das 2. Jahr von Nebukadnezar, aber Daniel und seine Gefährten, die sind jetzt schon 2 Jahre hier in Gefangenschaft. Because the 4th year of Jehoiakim is his first year. Weil das 4. Jahr von Joachim ist das 1. Jahr von And it's Nebukadnezar. the 3rd year of Jehoiakim is when they went into captivity, Und im 3. Jahr von Joachim sind sie in Gefangenschaft gegangen. right? So they've been in captivity 2 years when Nebuchadnezzar has that dream. Also Right. sie waren schon 2 Jahre in Gefangenschaft, als Nebukadnezar diesen Traum erhalten hat. and Jeremiah was 24 years prophet, right? Yes, I mean that doesn't matter, but yes, he's 24 years. Prophet. His 24th year is not marked in the Bible, right? But Also das stimmt dann, dass eben das wäre das 24. Jahr von Jeremia, wo er Prophet ist, aber das finden wir nicht in der Bibel geschrieben. But it, what's marked there is his 23rd year, so that would be the next year, right? Also markiert ist ja das 23. Jahr, aber dann eben das 4. Jahr von Joachim wäre dann das 24. But in Daniel 1 is the test. Und das After 3 years they stand before the king. Is this must be after. No. They're not standing before the king here. Remember, they go into captivity here, Yes. right? So, Third First- year is the first year, the 4th year is the 2nd year, the 5th year is the 3rd year. yeah, Yes. there's the 3rd year. Yeah, that's what I mean. There's not 2 years in. Yes, but no, there's It's two 3 full. years. No. 2 full years in duration, but Yes. 3 years prophetically, because Yes. the 3rd, 4th, and 5th is 3 years, Yes. but not 3 years in duration, Okay. right? Also es sind dann, Reckoning. Yes. weil es sagt ja, dass sie 3 Jahre waren, bis sie dann vor dem König stehen sollten, und das bezieht sich nicht auf, also es sind nicht 3 volle Jahre, sondern ja, 3 prophetische. It's 3 Also- Jahre in Zeit, sondern 3 Jahre in Yes. It's Zeit. just jumping from 1 year to the next year to the next year. That's Yeah. 3 years, Also es right? sind nicht 3 Jahre an Zeit, sondern 3 Jahre an Zahl, und er geht dann, how did you say it? No, I'm saying that the 19, 20, and 21, right? This is a year, and a year. It's 3 years, right? Ja, also das wären ja 19, 20, 21, das wären ja 3 Jahre. But if I go from here to here and here to here, that's 2 years duration. Aber wenn man dann von diesem Jahr in dieses geht und von dem in dem, dann sind das ja 2 Jahre an In Zeit. Dauer. Okay, In so also 2 Jahre an Dauer. so this is their first year in captivity. First year from here to here is 1 year, right? Und das erste Jahr in der Gefangenschaft ist ja dann von hier bis hier. And the second year is from here to here, Und right? das zweite von hier bis So hier. that's what we're talking about. 2 years in captivity, but it's their 3rd year. Also sie Right. sind 2 Jahre in Gefangenschaft, aber es ist dann das 3. Jahr, wo sie vor dem König stehen. Okay, so these 3 years was their test, where they will stand before the king at the end, and he tells him the dream in the 3rd year. Und Right. diese 3 Jahre waren ja ihr Test, wo sie dann am Schluss vor dem König stehen sollten, und er erzählt ihnen dann auch den Traum im 3. Jahr. Okay, okay, right. So, now go back to Jeremiah 25, Jetzt gehen wir zurück zu Jeremia 25, verse 3. Vers 3. It says, from the 13th year of Josiah the son of Ammon, king of Judah, even unto this day, that is the 23rd year, the word of the Lord hath come unto me, and I have spoken unto you, rising early and speaking, but ye have not hearkened. And the reason why Jeremiah is saying this is because there are false prophets now arising up, saying that they're going to be delivered very quickly. Der Grund, warum Jeremia jetzt das sagt, ist, weil eben diese falschen Propheten jetzt aufkamen und gesagt haben, sie werden jetzt bald befreit werden. Okay, so Jeremiah is now
if you come down to verse 9, Wenn wir jetzt zu Vers 9 herunterkommen, Jeremiah is telling them about the prophecy that the Lord gave them, right? da sagt Jeremia jetzt eben ihnen über diese Prophezeiung, die der Herr ihnen gegeben hat. It says, Behold, I will send and take all the families of the north, saith the Lord, and Nebuchadnezzar the king of Babylon, my servant, and will bring them against this land, and against the inhabitants thereof, and against all these nations round about, and will utterly destroy them. So what's Jeremiah telling them is going to happen? Also was erzählt ihnen Jeremia, was wird passieren? Pointing forward now to the destruction of Jerusalem, right? Weist jetzt vorwärts auf die Zerstörung von Jerusalem. And make them an astonishment and a hissing and a perpetual desolations. Moreover, I will take from them the voice of the mirth, the voice of gladness, the voice of the bridegroom, the voice of the bride, the sound of the millstones, and the light of the candle. Now we went through that the other day. It's marking, or it's paralleling the destruction of Babylon. Und in Vers 10 haben wir gelesen, und das haben wir auch letztens schon angeschaut, dass es eben parallel ist zur Zerstörung Babylons. Right, it's got the same language used in the destruction of Babylon, Weil right? dieselbe Sprache wie hier wird auch erwähnt in der Zerstörung Babylons. So it's clearly Jeremiah saying, right, because you're not listening to the words that I gave you, the Lord is going to come and destroy Jerusalem. Und Jeremia sagt ihnen dann ganz klar, weil sie eben nicht auf die Worte des Herrn gehört haben, wird jetzt Jerusalem zerstört werden. And then in verse 12, he brings them back to this prophecy that he told them, right? He says, it shall come to pass when 70 years are accomplished that I will punish the king of Babylon. Er weist sie jetzt zurück auf diese Prophezeiung in Vers 12, dass eben nach 70 Jahren dann soll Babylon zerstört werden. Okay. Bestraft werden. So he's rebuking these false prophets and saying, you can say this as much as you want, Jerusalem's going to be destroyed, and you're going to be under this reign of Babylon until 70 years are complete. Then Babylon's going to get punished. Right? Und er tadelt dann diese falschen Propheten und sagt, ihr könnt so viel sagen, dass wir jetzt befreit werden, wie ihr wollt, aber es sagt eben hier, dass es 70 Jahre, also Jerusalem wird zerstört werden und es wird 70 Jahre sein, bis Babylon bestraft wird. Okay, now I just want to come back to this fourth year. Just go to Jeremiah 46. Jetzt gehen wir nochmal zurück zu diesem 4. Jahr von Joachim, gehen wir zu Jeremia 46, It says, Vers 1. the word of the Lord which came to Jeremiah the prophet against the Gentiles, against Egypt, against the army of Pharaoh Necho, king of Egypt, which was by the river Euphrates in Carchemish, which Nebuchadnezzar, king of Babylon, smote in the 4th year of Jehoiakim, the son of Josiah, king of Judah. So, right here, in the 31st year of Josiah, you have the battle of Carchemish, where Pharaoh Necho defeats the Assyrians, right? Und genau im 31. Jahr von Josia ist dann dieser Kampf in Karkemisch und da besiegt dann Pharao Necho die Assyrer. Okay, but in the 4th year of Jehoiakim, Nebuchadnezzar comes up against Pharaoh Necho at Carchemish and defeats him, right? Aber im 4. Jahr von Joachim kommt jetzt Nebukadnezar gegen Pharao Necho und er besiegt At ihn. Carchemish. Und das ist auch derselbe Ort, Karkemisch. So there's, no, not the self, it's the same place. Ja. Okay, right. So, oh, so you said ort, right? Sorry, I thought you said word. Excuse me. Right? Okay, so there are 2 battles of Carchemish written in the Bible, right? You've got to understand that. First one is Pharaoh Necho wins, the second one Nebuchadnezzar wins. Und das ist zweimal in der Bibel geschrieben, dieses Karkemisch, und einmal war es eben Pharao Necho, der gegen Nebukadnezar gegangen ist, und einmal Nebukadnezar gegen Pharao. Okay, in verse 13, Jetzt Vers 13. it says, the word that the Lord spake to Jeremiah the prophet, how Nebuchadnezzar, king of Babylon, should come and smite the land of Egypt. So this is what was prophesied, that Nebuchadnezzar was going to rule over all these nations for 70 years.
Und Right. das wurde ja prophezeit, dass Nebukadnezar, er sollte für 70 Jahre über all diese Nationen regieren. Okay, so this was just this confirmation. Nebuchadnezzar came up and smote him here in the 4th year. Und das ist nur eine Bestätigung, dass eben Nebukadnezar im 4. Jahr ihn dann geschlagen hat. Because he's now the sole ruler over the whole kingdom, so he's like, it's my kingdom, and he's putting Pharaoh Necho in his place, right? Und er ist ja dann dieser Alleinherrscher über das Reich und er bestraft jetzt Pharao Necho. Okay. So, okay, now go to Jeremiah 36. Jetzt gehen wir zu Jeremia 36. Again on the 4th year of Jehoiakim. Und das ist immer noch im 4. Jahr von Joachim. As it came to pass in the 4th year of Jehoiakim, the son of Josiah, king of Judah, that this word came to Jeremiah from the Lord, saying, Take thee a roll of a book, and write therein all the words that I have spoken unto thee against Israel, and against Judah, and against all the nations, from the day that I spake unto thee, from the days of Josiah, even unto this day. It may be that the house of Judah will hear all the evil which I purpose to do unto them, that they may return every man from his evil way, that I may forgive their iniquity and their sin. Then Jeremiah called Baruch the son of Neriah. Baruch wrote from the mouth of Jeremiah all the words of the Lord which he had spoken unto him upon the roll of a book. So what's this? Also was ist das jetzt? What's this roll of the book? Was ist das für eine Buchrolle? The flying roll, right? Die fliegende Buchrolle. Gone through this several weeks back, right? So I just wanted to put that in place, that at the 4th year of Jehoiakim, which is the 1st year of Nebuchadnezzar, it's marking this point in prophecy, right, where this flying roll, this message is given, right? Und ich möchte das nur markieren, dass eben dieses 4. Jahr von Joachim, was das 1. Jahr von Nebukadnezar ist, dann diese fliegende Buchrolle markiert ist in der Prophetie. So I'm just putting this in place. It's something that we need to understand prophetically, Und right? ich möchte es an Platz setzen, weil das ist etwas, was wir prophetisch gesehen verstehen müssen. Okay, next quote. Jetzt das nächste Zitat. It says, in the 4th year of Jehoiakim, very soon after Daniel was taken to Babylon. So Daniel's taken to Babylon here in the 3rd year, and it's now the 4th year, right? Daniel wird ja nach Babylon im 3. Jahr gebracht und jetzt ist es das 4. Jahr. Jeremiah predicted the captivity of many of the Jews as their punishment for not heeding the word of the Lord. So the word of the Lord was that you're going to come under the rule of Babylon for 70 years, right? Das Wort des Herrn war ja, dass sie unter die Herrschaft von Babylon kommen würden für 70 Jahre. Okay, and then there was going to be 70 years captivity. These two 70 years, right? Und dann würden sie dann hier in 70-jährige Gefangenschaft kommen. Also es gibt diese 2 70er. But they didn't heed that, so it says Sie haben es nicht beachtet. he tells them about the punishment, the destruction of Jerusalem. Und Right? dann erzählt er ihnen über die Bestrafung, die Zerstörung von Jerusalem. It says the Chaldeans were to be used as the instrument by which God would chastise his disobedient people. So that chastisement begins, right, with Jehoiakim, right? Und diese Züchtigung beginnt ja dann mit Joachim. It says the Chaldeans were to be used as the instrument by which God would chastise his disobedient people. Their punishment was to be in proportion to their intelligence and to the warnings they had despised. This whole land shall be a desolation and an astonishment, the prophet declared. And these nations shall serve the king of Babylon 70 years. And it shall come to pass when 70 years are accomplished that I will punish the king of Babylon. Okay, so it's just confirming this point that all this Jeremiah is giving this after Daniel is taken to Babylon. Right? Und das bestätigt einfach, dass Jeremia diese Botschaft jetzt gibt, nachdem sie in Gefangenschaft nach Babylon gebracht wurden. Okay, now we're going to jump forward. Go to 2 Kings 24. Jetzt gehen wir zu 2. Könige
24. I'm going to come to the end of the reign of Jehoiakim. Und dann kommen wir ans Ende der Regierung von Joachim, Okay, verse 8. Vers 8. It says, Jehoiachin was 18 years old when he began to reign. So, Jehoiachin followed Jehoiakim, right? Joachim kam nach Joachim. Right, so this is marking, and you'll see in a minute, the 11th year of Jehoiakim. Und das markiert jetzt, das werdet ihr gleich sehen, das 11. Jahr von Joachim. What happened to Jehoiakim? Und was ist mit Joachim passiert? He died. Yeah, he got thrown off the walls of Jerusalem, right? Died the burial of an ass. Er wurde dann vor die Mauern Jerusalems geworfen und hat das Begräbnis eines Esels erhalten. So it says, Jehoiachin was 18 years old when he began to reign, and he reigned in Jerusalem 3 months. So right Vers here, 8. if I put that on there, haven't marked it. I must have missed it. Okay, so I'll just write here, 3 months. This is Jehoiachin. Also Joachim hat jetzt 3 Monate regiert. You'll see in a minute, I'm putting it there. Ihr werdet gleich sehen, warum ich das dahin schreibe. And it says, and he did that which was evil in the sight of the Lord, according to all that his father had done. At that time, the servants of Nebuchadnezzar, king of Babylon, came up against Jerusalem, and the city was besieged. And Nebuchadnezzar, king of Babylon, came against the city, and his servants did besiege it. And Jehoiachin, the king of Judah, went out to the king of Babylon, he and his mother and his servants and his princes and his officers, and the king of Babylon took him in the 8th year of his reign, right here. Also Right. das war das 8. Jahr von der Regierung Nebukadnezars. Okay, so Jehoiachin dies, Jehoiakim dies, Jehoiachin rules for 3 months, and it's the 8th year of the reign of Nebuchadnezzar, right? Also Joachim stirbt in seinem 11. Jahr und Joachim regiert für 3 Monate und es ist das 8. Jahr von Nebukadnezar. And you just read this and continue reading in verse 13. Und wenn wir dann weiterlesen in Vers 13, It says, and he carried out thence all the treasures of the house of the Lord, and the treasures of the king's house, and cut in pieces all the vessels of gold which Solomon king of Israel had made in the temple of the Lord, as the Lord had said. And he carried away all Jerusalem, and all the princes, and all the mighty men of valor, even 10,000 captives, and all the craftsmen and smiths. None remained save the poorest sort of the people in the land. So it's important that you see that, right? Especially verse 14, ist right? wichtig, dass ihr das seht in Vers 14. Because in verse 14 it says, we'll read it again, Wir lesen es nochmal. he carried away all Jerusalem, and all the princes, and all the mighty men of valor, even 10,000 captives, and all the craftsmen and smiths. None remained save the poorest sort of the people of the land. Right? Okay, so go to the next quote. Jetzt gehen wir zum nächsten Zitat. It says, in the reign of Jehoiakim. So who's it speaking about here? Also über wen spricht es hier? Jehoiakim, right? Joachim. Nebuchadnezzar besieged Jerusalem and carried away all the princes and all the mighty men of valor, even 10,000 captives, and all the craftsmen and smiths. None remained save the poorest sort of people of the land. What do we see? Was sehen wir hier? This is the same. Right, a seeming contradiction, right? Also ein scheinbarer Widerspruch. But it's not a contradiction. It's just because he only ruled 3 months. He wasn't even registered as ruling for one regnal year, right? Aber das ist kein Widerspruch, weil Joachim hat ja nur 3 Monate regiert, also er hat nicht mal ein ganzes Jahr ist markiert für ihn. So in the regnal year of the kings, it's still the 11th year Okay. of Jehoiakim, Also right? wenn man das anschaut von Regierungsjahr der Könige, war es immer noch das 11. Jahr von Joachim. So when it says here in the reign of Jehoiakim, it's talking about his 11th year, right? Also wenn es sagt von der Regierungszeit Joachims, spricht es von dem 11. Jahr. Because their kings were reigned, they had a whole year reigning time. Even if they died halfway through it, it was still classed as their reigning year, right? Weil die Könige, die hatten immer ein ganzes Jahr Regierungszeit, auch wenn sie
schon gestorben waren, wurde das trotzdem ja, benannt als das Regierungsjahr. And Jehoiachin was so insignificant that he didn't even have one regnal year marked in the Bible. Und Joachim war so unbedeutend, dass er nicht mal ein Regierungsjahr Just like eingetragen hat. Jehoahaz. Yeah, just like Jehoiahaz, right? Und so wie auch Jehoiada. Yes. Because when you come down to the next quote, you'll see it tells us very clearly Und wenn ihr jetzt zum nächsten Zitat geht, da werdet ihr sehen, das wird uns ganz klar das sagen. it says Zedekiah succeeded Jehoiakim, Yes. right? Yes. Okay, so it doesn't even mention Jehoiachin there because even though he reigned for those 3 months and it's a subject of Bible prophecy, right? Hier steht im Zedekia folgte Joachim und es erwähnt nicht mal Joachim, auch wenn er wenn es ihn in der Bibel erwähnt und er ein Teil der Prophetie ist. Right? It's not marked as a chronological regnal year of a king, right? Aber es wird nicht markiert, dass es ein chronologisches Regierungsjahr ist. So the 11th year of Jehoiakim, Zedekiah, right? Although he's now, Jehoiachin put in place for this 3 months in the 8th year. When that year ends, that's Jehoiakim's last reigning year. Zedekiah's first reigning year would begin, right? Also das 11. Jahr von Joachim, That's the end of his reigning year. That must be the beginning of his. The next year then would be the first reigning year of Zedekiah. Ja. Right? Und das 11. Jahr ist jetzt das letzte Jahr von der Regierungszeit von Joachim und das nächste Jahr ist dann die Regierungszeit von Zedekia. Right? Okay. You see that because Jehoiachin is reigning there and he's not even classed as a regnal year. So that reigning year has to finish in order for Zedekiah's reigning year to be marked. Right? Und Joachim, der regiert ja nur für 3 Monate und er ist eben nicht eingestuft also er bekommt nicht ein eigenes Regierungsjahr und deswegen, wenn das 11. Jahr dann hier endet, dann beginnt jetzt das nächste Jahr, ist dann das erste Regierungsjahr von Zedekia. Okay. And that's why you see the same thing here, right? The 31st year of Josiah, Jehoiahaz reigns for 3 months, but it's not until the next year that Jehoiakim is marked as his first year, right? Und dasselbe können wir auch sehen, dass Josia, der regiert ja 31 Jahre und dann im selben Jahr regiert ja Jehoiahaz, aber er bekommt auch kein eigenes Regierungsjahr und deswegen das nächste Jahr ist dann schon von Joachim die Regierungszeit. Everybody follow? Okay. Ja, voll. Now go to Jeremiah 52. Und jetzt gehen wir zu Jeremia 52. Now we're coming to the last king, right? Jetzt kommen wir zum letzten König. In the header you wrote accidentally 19th Oh, okay. year It's meant to be Zedekiah. 19th year of Nebuchadnezzar, excuse me. Also, ja, So you can correct that yourself. in der Überschrift müsste es das 19. Jahr von Nebukadnezar heißen, nicht von Zedekia. Right. It says, Zedekiah was 21 years old when he began to reign, and he reigned 11 years in Jerusalem. And so, from this point then, from the next year after Jehoiakim ends, right, Also das nächste Jahr, nachdem das Jahr von Joachim geendet hat, you got 11 years marked with Zedekiah, right? da haben wir dann 11 Jahre die von Zedekia. And Zedekiah, in his 11th year, is marking the destruction of Jerusalem, right? Und das 11. Jahr von Zedekia ist ja dann die Zerstörung von Jerusalem. And what I want to show you, that because it's the 8th year of Nebuchadnezzar, right, where is the last year of Jehoiakim, Und ich möchte euch jetzt zeigen, dass im 8. Jahr von Nebukadnezar, was das 11. Jahr von Joachim ist, so the 9th year of Nebuchadnezzar is the first year of Zedekiah. da ist dann deswegen das 9. Jahr von Nebukadnezar, das 1. Jahr von Zedekia. Okay, so therefore when you count that, you add 11 and 8. What's 11 and 8?
Und wenn man das dann berechnet und 11 plus 8 rechnet, It's 19, right? da kommt man auf 19. Okay, so just let's read, right? Und jetzt lese ich weiter. Zedekiah was 21 years old when he began to reign, and he reigned 11 years in Jerusalem. And his mother's name was Hamutal, the daughter of Jeremiah of Libnah. And he did that which is evil in the eyes of the Lord, according to all that Jehoiakim had done. For through the anger of the Lord it came to pass in Jerusalem and Judah, till he had cast them out from his presence, that Zedekiah rebelled against the king of Babylon. And it came to pass in the 9th year of his reign. So in the 9th year, right here, Also im 9. Jahr seiner of the year Regierung, of Zedekiah, der Regierung von Zedekia, in the 10th month, in the 10th day of the month, that Nebuchadnezzar, king of Babylon, came, he and all his army, against Jerusalem, and pitched against it, and built his forts against it round about. So the siege begins here in the 9th year. Right? also die Belagerung beginnt jetzt hier im 9. Jahr. Okay. And then it says in verse 5, In Vers 5. so the city was besieged until the 11th year of Zedekiah. Vers 5. Right? And in the 4th month, in the 9th day of the month, the famine was sore in the city, so that there was no bread for the people of the land. Then the city was broken up, and all the men of war fled and went forth out of the city by night by the way of the gate between the two walls, which was by the king's garden. Now the Chaldeans were by the city round about, and they went by the way of the plain. But the army of the Chaldeans pursued after the king and overtook Zedekiah in the plains of Jericho, and all his army was scattered from him. Then they took the king and carried him up to the king of Babylon, to Riblah in the land of Hamath, where he gave judgment upon him. And the king of Babylon slew the sons of Zedekiah before his eyes. He slew also the princes of Judah and Riblah. Then he put out the eyes of Zedekiah, and the king of Babylon bound him in chains and carried him to Babylon. And he put him in prison till the day of his death. Now in the 5th month, in the 10th day of the month, which was the 19th year of Nebuchadnezzar, king of Babylon. Which year of Nebuchadnezzar? Welches Jahr von Nebukadnezar? 19th. So when you Das just go from 19. here, right, Nebuchadnezzar's first year, Also wenn man dann hier anfängt, das erste Jahr von Nebukadnezar, 19 years takes you to the 11th year of Zedekiah. 19 Jahre später bringt dich dann in das 11. Jahr von Zedekia. Amen? Amen. Okay. It says, verse 13, Jetzt Vers 13. and burned the house of the Lord and the king's house and all the houses of Jerusalem and all the houses of the great men burned he with fire. And all the army of the Chaldeans that were with the captain of the guard brake down all the walls of Jerusalem round about. Okay. This is where Jeremiah prophesying ceases. Und Right. da hört dann die Prophezeiungen von Jeremia, also er hört auf zu So prophezeien. Jeremiah began his first year in the 13th year of Josiah. Also Jeremia, sein erstes Jahr begann im 13. Jahr von He Josia. preached for 40 years, Und right? er hat für 40 Jahre 40 gepredigt. years counts you all the way down, and it brings you to this point. But remember, we said that these years that Jeremiah started, it's marking these half years, you know, between it. So Jeremiah's preaching this 40th year is actually going into this point here. They're not. These years are not perfectly parallel. They're offset, right? Also diese Jahre sind nicht vollkommen parallel, weil er predigt ja für 40 Jahre, aber er beginnt eben in der Hälfte des Jahres, also es ist nicht am Anfang. Because, for instance, the Jewish kings are in the fall, so it's this second half of the year, so it takes you, you know, a little bit over. Also die jüdischen Könige, da beginnt es eben im Herbst und es bringt einen dann In the year, just the year from spring to spring, it will take you over into the half of. ja, You get my point. wenn man dann vom Frühling anrechnen würde, dann würde das einen weiterbringen im Jahr. Okay, so the point just the point I'm making, the 19th year of Nebuchadnezzar is 19 years according from spring to spring. Und das 19. Jahr von Nebukadnezar sind 19 Jahre, wenn man vom Frühling bis Frühling rechnet. But the 11th year of Zedekiah is from
fall to fall. Aber das 11. Jahr von Zedekia ist von Herbst bis Herbst. So for them to match up, it's not matching up a perfect year matching up, but they're offset, right? Und deswegen, wenn man sie übereinander legt, dann sind sie nicht genau übereinander, weil sie eben einen kleinen Unterschied haben. Okay. Versetzt, genau. No. Das, It's pretty straightforward, right? also das ist ganz klar. Yes? Yes. But you've got no idea the struggles that we went through to get to this point. Aber Right? ihr habt keine Ahnung davon, über diese ganzen Kämpfe, bis wir zu diesem Punkt gekommen sind. Okay, I know that I went through many struggles to be able to understand this. Ich Right? weiß, dass ich sehr dafür gekämpft habe, das zu verstehen. Okay, so I just hope that because what this does is it helps us to have confidence in the Bible testimony, right? Und was das für uns tut, ist eben, dass wir dann Zuversicht haben in das biblische Zeugnis. So, and it says first comes the natural, followed by the spiritual. Und es Right? sagt, zuerst kommt das Natürliche, gefolgt vom Geistlichen. Okay, let's close. Here. Lass uns mit Gebet abschließen. Dear Father in heaven, I want to thank you for all these informations. Lieber Vater im Himmel, ich danke dir für all diese Informationen. And I want to ask you that you will also help us to have them in our minds. Und ich bitte dich, dass du uns auch hilfst, das in unserem Verstand zu haben. They will strengthen our confidence. Und dass sie unsere Zuversicht stärken. And I want also to ask you that you will help us to understand the spiritual meaning of all this connection. Und ich bitte dich, dass du uns auch hilfst, die geistliche Bedeutung von all diesen Verbindungen zu verstehen. Father, I want to ask you that you will give us grace today, Und Vater, ich bitte dich, dass du uns heute Gnade schenkst that we will overcome evil, und dass wir das Böse überwinden and that we will have joy in the fact that we are here and studying your word. und dass wir Freude daran haben, dass wir hier sein können und dein Wort studieren können. Help us to be spiritually minded Hilf uns, dass wir geistlich gesinnt sind and have a blessed day. und hilf uns, einen gesegneten Tag zu haben. In Jesus' name, amen. In Jesu Namen. Amen. Amen.